Na tur e seguidornan di masnoticia dot com awe nos ta aki na cas di partera na Ponton pa un momento hopi special pasobra nos kier a conversa cu un persona cu a dedica nada mas y nada menos cu 39 aña di excelencia dunando servicio y a yuda miles di hende muher pa por yega na nan bendicion di mas grandi cu ta nan yu. Sabiando kinan di Shailene Tromp partera pa 39 aña di cual ta mirando e oranan pa e dispidi di oficio aki y pa e cuminsa un bida nobo como pensionado. Cu hopi placer awe nos ta bay drenta den su consultorio, den su oficina pa haya sa un poco mas di e pasion di e trabou aki, con tur cos a cuminsa 39 aña pasa, pakico el a escoge e trabou aki y ki ta mensahe ke ta laga atras tambe na tur esnan cu den futuro tambe kier bira un partera ariba nos isla. Nos ta den oficina di Shalin cu ta preparando pa retira dentro di algun algun dia pa cuminsa cu un bida nobo como pensionado. Shalin, danki pa pa acepta e invitacion aki pa nos ta den boso cas di partera awe, faltando un par di dia pa pa bo dispidi di oficio aki. Kico a inspira Shalin pa pa bira partera 39 aña pasa? Bon tardi Lionel, kon ta bai? E pregunta ta basta grandi. Ora ku mi a kaba mi skol mi ta ta sinti mi muchu yòn pa mi bai afó. Anto pa mi no bai traha na Aruba, e tempu ei ta masha poko opleiding so bo tabata tin na Aruba ku bo por a hasi. Dus mi a bai kuminsá e opleiding di dosente, anto mi a bai apa pa bira kleuterleister. Dus ora ku mi a kaba, anto e ora mi ta ta sufisiente madurá mentalmente, anto e ora mi a bai afó pa bai studia. A bai na Surinam a komprendé e no a bai fásil tampoko. Wèl, pa kuminsá, e mi tata di bai eigenlijk Hulanda, kies tussen Hulanda òf Suriname. Anto dor ku mi a pensa ku Suriname ta un tiki mas serka di Aruba ku mi por bin hopi biaha fakansi, anto yora mi di laga mi bai e tera di mas serka di Aruba ku ta Suriname. Dus eigenlijk esei ta e úniko motibu pakiko mi a kies Sürnam pa kuminsá, pero mi no tabata konosé e pais, mi no tabata konosé niun hende. Ta di un direkteur di Volksgezondheid e tempu ya, mi a haya un telefoonnummer di konosí di dje pa ora mi a yega einan mi tuma kontakto ku nele. Oké. E tabata un estudio largo di kuantu tempu mas o ménos? E tabata kuater aña i mei. Normalmente ta tres aña di teoria anto un aña di práktika. Esei ta na Europa e tempu ya. Esei ta ta otro motibu tambe ku te ora ku mi a yega na Surinam a ripará ku e studio ta un studio un studio hulandes, duná na hulandes pero tòg diferente ku esun di Hulanda. Na Hulanda e tempu ya bo ta ta haya tres aña di teorí anto un aña pa práktika. Na Surinam e tabata nèt al rebes, bo tin ku traha, dus den un luna bo ta traha tres siman anto bo ta studia un siman so. Di skol. Dus eigenlijk bo ta ta sali praktikamente kuater aña kaba ku bo ta praktikando kaba pa hasi parto. Dus e parti ei ta ta hopi bon di studia na Surinam. Shalin ta kual te aña a studia na Surinam i kon e e tabata pa studia einan ku tabata ta un pais nobo? E m'a komprende no tabata fasilmente momento ei tampoko einan pa traha i pa studia na Surinam. Kon esei a bai pa bo? Wèl, despues pa bin haña sa ku ami ta e úniko mucha muhé arubiano ku a studia na Surinam i te dia djawe mi ta kere ku mi ta e úniko mucha muhé arubiano tambe ku a bai studia na Surinam. Mi a bai na aña diesnuebe ochenta i un i mi a keda te na diesnuebe ochenta i seis. Anto ta nèt e periodo einanan ku e régimen militar di Bouterse Desi Bouterse tawata na mando. Anto ya, nos a bai sin sa nada eigenlijk. Dus ora mi a yega einan, ta den skuridat, nos a haya nos mes ta konfrontá ku toke de keda. Dus bo ta haya bo den e promé frakshon kaba ku toke de keda, bo tin ku kore un ora i mei di e airport pa yega stad. Dus e promé anochi ta hopi eng. Anto, ya, asina e nanan m'a bin sa poko poko ku mi a bai den e periodo presis ful di Desi Bouter su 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 regimen. Praktikamente m'a biba kasi tur e aña ei den toke de keda. No tabata tin un dia, eigenlijk si, m'a bin bek na 86, na april 86, dus eigenlijk seis luna promé ku mi a bin, Ta ta e promé biaha despues di kuater aña ku nan a nan a kita e toke de keda. Dus m'a biba práktikamente kuater aña total den toke de keda sin konosé un dia di libertat ku mi por a sali ki ora ku ta. E ta ta varia si, no? Dus tin ora ta kuater ora tardi, tin ora di sinku ora tardi kaba, dies ora anochi, dies osor, ora tin pelea ku guera e ta bolbe bai na sinku or di atardi trobe ku bo no mag ta riba kaya mas. Dus esei ta ta algo hopi hopi apart ku mi mi a mi a mak mei. Mi a mak mi e decembermoordenan tambe. E nan ta na unda ku mi mamanan a bisa ku absolutamente nan no kier mi einan mas. Dus nan a trese mi na Aruba. Mi a keda tres luna Aruba. Pero mi pashon ta asina grandi di e partera, di studia partera, ku mi a diskutí basta ku mi mamanan i konosiendo mi mes, mi ta un poko rebelde di banda ei. Anto na aprel mi a bisa nan awor ta kla, awor ta basta, mi tin ku bai bèk Sürnam pasobra mi no kier a pèrdè mi aña. Dus mi a bai Sürnam i mi a traha masha duro mes i mi no a pèrdè mi aña, no a keda sinta i nan mi a keda te ora ku mi a kaba. Durante tur e toke de keda, tur e loke tabata pasa na Surinam, e tabata fásil pa komuniká ku bo hendenan na Aruba? Sí i no, pasobra ku esei ta algu hopi piká tambe. Dor ku tin guera, bo ta haya ku nan ta sera e airport masha hopi biaha mes. Dus bo tin ticket kumprá, bo ke bin Aruba fakansi bon por, pasobra nan a sera e airport. I otherwise mi mamanan tambe kier a bin pa Surinam, nan tampoko ta ta por. Dus e tata eigenlijk, i vooral na ora ku mi a gradua, ta mi so a gradua, pasobra ku nan tata tin ticket kumprá i nèt e ora nan a haña gana di sera airport, dus nan no por a bin mi graduation tampoko. Dus eigenlijk e parti ni ta partinan poko fastioso, e mas fastioso ta ta si ku bo no por papia nada ni den bo mesun kas di politik, pa miedo ku Bouterse ta haña sa, anto e ora nan ta hasi algo ku e famia kisas, esei ta lokual e famia Surinameo no a bisa mi. Anto ami ta un tiki fresku pasobra ami ta bisa pero kon pasobra nos ta biba den un pais asina liber dus mi ta ta durf di bisa sierto kos nan ta bisa mi no hasié keda ketu no hasiel pasobra nos a siña di no ta papia politik den kas di niun hende dus esei ta e parti mas fastioso eigenlijk di nan pero for de rest mi a pasa tok hopi bon enanan nan kuminda ta dushi nan hendenan ta hopi alegre e pais ta hopi bunita so mi ta kontento ku mi bai Surnam pa studia. Ke men, Shailene, si mi por komprendé bo, e pashon pa bira partera ta hopi grandi pa por a pasa den tur e turbulensianan ei, di ful e kambio ei ku no tabata normal pa un yu di tera di Aruba. Asina mes. Mi ta ta ègt, e pashon ta ta asina grandi ku mi mester a eigentlik diskutí un tiki ku mi mama, ku henter mi famianan, pasobra nan no tabata kier pa mi bai Surinam bèk. Hopi risiko. Nan tabata kier pa mi bai Europa bai studia ora atrobe, anto mi di ku nan, no, ni loka, pasobra mi tabata den dje kaba. I mi no kier a pèrdè e studio, dus e pashon ta ta hopi grandi p'esei. Ora ku a kaba di gradua a yega Aruba, Shailene, kon kon e reakshon tabata pa nos komunidat pa aseptá e konfiansa di un partera? Wèl, pa mi bisa bo bèrdat, ora ku mi a bin Aruba, tabata tin un partera so trahando, partera Correa, i despues di diesinku aña, ami a yega komo e di dos partera riba e isla aki. Anto dor ku eigenlijk mi ta ta e di dos partera mi no por bisa ku mi a haya niun dia doli kabes pa mi por a traha duro pa mi gana e konfiansa di e pashèntnan pasobra di biaha mi a haya masha hopi mes pashènt ku mi por a yuda haya yu. E trabou di partera pa esnan ku no sa kiko ta insera. Partera ta un persona ku ta spesialisá riba e gebit di di traha ku señoranan den estado so. Dus bo ta spesialisá den kontrolá e personanan den estado nuebe luna largo. Saca afo locual no ta di normal, dus loke ta complicacionnan bo ta manda specialista y si tur cos ta bon bo ta haci un parto normal tambe. Y si tin durante e parto na hospital bo ta ripara cu algo no ta bon naturalmente bo ta yama e specialista cu ta na wari ora. Y ora cu nan cabe haña yu bo ta controla nan cas pa wak si tur cos ta bay bon cu nan tambe despues di parto. Cual ta e parti mas bunito of anecdota cu Shalin ta corda durante 39 aña aki? Di e trabou aki? Pa mi bisa generalmente bisa e parti di mas bunita ta keda tòg semper ora bo ta para einan i bo ta wak e baby ta saliendo i ku mi por gar'é di biaha i pon'é riba e bariga di mama. Esei ta e parti mas bunita ku tin paso ounke ta un baby tur bariga tur parto ta diferente i tur ta ke mesun alegria i mesun joke bo ta hasi dus esei ta e parti mas bunita. Ta sinti ku tin interes pa mas hóben bira partera aki na Aruba? El tempu ku mi a bin, mi bisa bo ku mi ta tin di dos partera. Despues di basta aña a bin Esther komo partera tambe i despues a bin keda un gap tambe. Pero awoki nan tur hende ta haya sa eigenlijk kiko ta e trabou di un partera i bo tin basta hende ku ke studia pa partera. Kual ta e mensahe ku tin pa esnan ku den futuro kier bira partera? Wèl, e mensahe di mas importante ta. Bo mester sa sigur si bo ta gusta e trabou, bo mester tin pashon pa e trabou i foral pasenshi i pashon. pa e trabou ta lo mas grandi. Pakiko? Pasobra ku bo por ta den un bruid, bo por ta den fiesta, bo por ta unda ku ta, bo tin ku sali bai si nan ta yama bo pa bo hasi un parto, bo mester sali bai. Dus e reto ta un reto basta grandi tòg. Dus bo mester stim'é i gust'é masha hopi mes. Finalmente, Shalin, mi ta na bo oportunidat pa bo gradisí tur esnan ku a traha ku bo òf ku a yuda bo durante 39 aña aki. Mi ta kere ta miles di hende ku a pasa den bo servisionan. Awor aki ku bo ta den bo último ratonan pa komo parteri pa bira pronto un penshonado. Mi ta mira un penshonado kontento. Mi no sa mucho si, pasobra mi ta hopi tristesa si di laga mi pashèntnan bai. Esei ta e parti di mas grandi ku tin. Pa gradisí ta hopi hende mi tin ku gradisí. Mi ta purba di no lubida, mi no por hasi tur hende, pero e mas importante ta Papa Dios ku ta a duna mi e don pa mi por hasi e trabou aki ku hopi amor i te na ultimo dia ku mesun smak ainda. I e di dos persona ta mi mama. Si no ta pa mi mama kisas mi no a bai studia partera pasobra e tabata tin un su retonan ta ta pashonnan pa e tambe studia partera pero e no tabata por a bai e tempu ya. Dus ora ku mi tabata tin mi ruman muhé ku a kabi studia pa dòkter di kas, anto mi di aa, mi no ke dos dòkter di kas den famia, dus mi a bai sinta pensa, mi di au, partera ta un bunita trabou, dus e ora mi mama a enkurashá mi pa bai esei, dus mi kier gradisí mi mama masha hopi mes. E otro persona ta mi mes ruman muhé ku ta dòkter di kas, su tempu ku mi a bin mi a traha diesdos aña mi so. Komo partera sin niun dia liber, binticuatro ora pa dia, anto un sime un siman pa aña, mi ruman muher ku ta dòkter di kas, dòkter German Tromp, a tuma warda pa mi, pa mi por tuma un siman pa aña pa pa mi bai vakansi. For de rest, mi kier a gradisí kasi partera pa tur e aña nei, mi kier a gradisí Esther Cruz, mi kolega, mi kier a gradisí tur e sekretaresnan ku a traha ku nos, ku ta ta un amor te dia djawe tambe i nan hopi pasenshi ku nos. I mi kier a gradisí tur e e zusternan, koleganan tambe na sala di parto i na kraamafdeling. Pa último, mi yunan, mi dos yu hòmbernan, pa sa di siña haya pasenshi pa e tipo di trabou ku mi tin, pasobra e trabou no ta un trabou fásil, ku unda ku ta, si mi no por hiba nan skol, ta mi mama mester hiba nan, i si mi ta na un fiesta di mucha mi tin ku kore laga nan ku otro hende, dus mi kier a gradisí mi yu hòmbernan tambe pa último p'esei. Un regalito, bo mes sa, den nomber di tur e tur bo siguidornan. Tur kos bon. Dushi temporada nobo komo pensionado. Danki pa tur e mayornan ku pasa kontento, pasa kontento. Danki, danki.